ke tlile ke qeka tsela ho pota. Ke tsila ke qhiletsa motse ho pota. Ntswepe lele fela metsotsong ke qhanolle se ka hare ho sefuba le lehata ntle ho kgefutswa. Sentisetse hloho kwete wa mena difahleho phete fela eka ha o ntsebe. Akgela leihlo hle weso etswe ruri ke kgahluwe. Ena ya ka pelo ho ruruha ke sesupo sa ho rena ha hao botebong. Se makalle a ka mahlo ho tswa dinameng etswe ena pono ke ya ditoro. Seqhenqha riti sa hao ke se ipone ho nna se re ntjhebe. Hoba le ke o ratileng ka lona ke lerato la maikutlo a nnete. Botle ba hao bo eketsa mofuthu wa tsatsi la hlabula. Eka nka o tshwara ka o mamarela ke sa o tlohele. Pelo ya ka e shwa bohatsu ke ho hlolohelwa. Kelello ya ka e nyoretswe ntswela hao kgeleke. Maikutlo a ka a meile ka mokgwa o eso tsejwe. Empa fela o eso tsebe hore ena thope bosiu ya hlobaela.